Norokno tabuk ang final ani ex no phunuk rwsanai, wait, wait. Korean kheno norok ani vlog o tini no nuksin tini pura tai nugula kha. Tamo ba ang saro yong rifik ma hai no kharo. Ati ang tini oro lali masa masa tlang tlang nai. Asol kai gol se. Abo se oro. Mo ri ya. Nang kobor da. Hello guys, lamsogo hanai jama tini new vlog o. Actually, puilan sariwan tini vlog hwnkhe ang full energy riwi khainani masa tongo, karon agini vlog o khe tamsai mangso chawi, mangso mai tight khe chai lasa jai masa hai wngo, thokmani pura hai wngo, tamani bwkha khulok kok ma saya ma phunuk ya hai wngo, but tini khe ekdom bwkha khulok ekdom sana ekdom energy karwi vlog khainai. Actually, tabuk bor thangna ekdom sai maya kho, to Korean phai thang tongo tabuk. Kwai kini malai mani pore, Agartala waya waya thang. Enta kisa kok hwnkhe Korean phai norok ani vlog o tini no nuksin tini pura tai nugula kha. But bini channel ani mukhang, hapa ani channel o bini mukhang no nuk ya, not sure, because ang o January man kaisa je YouTube khaina hwnwi tongo, aboni pore hwnkhe ya kana rok tongo. So not sure abo norok no bwskango kaisa video kaham khe sao. Let's go. Hinkhe phaisok bai Korean film ang malai lai man jaga. Buikhe oro girlfriend boyfriend malai pho, but chwng Korean film korma malai yo, nono le le jaga sore. Bohot le jaga, nono le jaga. Ekhon tore sare maisa be di banaya. Maisa to ya dara maisa re. Sanani, sanani hinkhe expert. Maisa to kebo sa satu tam borok bo. Gasa sakai bo sar dikhe te masa no. Je bin oro nai tongnai ra no ani account number ri mano rang ke dai ro jabadi. QR code di, QR code. Ai to Korean fan bikhari wng thaka hwnkhe QR code kaisa ribar nini online pay kri namla sa. Re ko bini account no ri. Ani o go online pay QR code ri no bo ra ro bare. Bikhari sano boy ko bo jungal school ni bikhari wng thaka. Ang no help sano. Ano norok je khe phano rang 50,000 dorkar, ano rang 50,000 rijak. Ba, 50,000 aba. Je khe phano rijak pati, abo satman bisingo nango, hangrang swkang nango. Ang bo. Oi, pura kubui kubui ang QR code ri ri nai jo khe ri nang buju ri da ba ang so Korean phano phan kai nai. Kubui ri di, kubui ang phatra saya, kubui ri di, kubui ri di, kubui ri di, ang phatra saya. Jerne musung ta. Dako. Jerne musung ya, bahar me gaya. Hwnkhe je rinai rok, o, Instagram rok tag khai mano, hwnkhe no mention khai mano ta. Tamo ri, ri, diske ri sinai do ang QR code. Ma cha rinai gana. Hwnkhe nono le leja kha nasing mane. Leja khe hwnkhe bujiya mai ma se leng tongo, kok sai miya se. Totra surok ki design juda wngkha mani dono. Aksung to habla se. Chwng bai khe disi kwchang khe mobile tep chwng sinai bile. Tam sa jok abo. Tengkhe tam sana. Guani twi si sin sila som tongo. Ba tam, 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 tam. Goa rokni twi rok se chini sila som tongmani rok, aswk khe chwng ta. Iyo gulong twi se andro midro nuk tongbai sina bo, ang to ma kwchwng. Bo ang jai re na. Hingke tai kaisa kok hingke tini tamoni bagwi kisa aswk kok motivate dress bakon no ongkhor ka hingke Instagram o reels rok khaijak borok tong ani khainani hinwi uansuk tongo ta hingke ang uskango sorry miya Instagram o kaisa do Korean fan no sa do. Ang Instagram o clear to. Ang le. Ang go phui. Ang Instagram o kaisa ang rikha ta, story rikha ta, tam reels no khainani saden sama. Tam jema lodung lodung no khainani sao. O lodung lodung. Ga lodung lodung tam ang sai maya, lodung lodung gana tong ban sing lo khai bowling ro ri nai nai male sida. Muri koto, nega, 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 lodung lodung. Abo aram, gana aram nai enjoy so guna. Lodung lodung. Aha, tiro kus guri ren dong do, lo sa bowling ro ri se, sai ma lodung lodung. Hingke besi tamo hingsu koi lodong lodong rok. Ani rok ongkhor tong hingke besir bak hingke koktun, koktun ma bai ani swmai. O koktun mang nukya ko link rohorwi nai. Abo rok chao ta. Koktun no trending jak sina. Kaini trending jak le ta. O koktun ni hingke mane Instagram reels rok ang prai nukya ta haiphano saimanya ta gani mung koktun. Ani swmai bai ang koktun. Swmai hingke to obele saimano karon abo actor bai hingke sinlai abo mangke hingke ani swmai hima bai koktun. Koktun no le a duita no khainani uansuk tongo ta. So, norok abo naina muchung kha Instagram thaino onek kaham khe khainai purani best hinwi best. Nwng khe lodong lodong khaithe do. Kun dora khe ang reels khaiya to. Nini khagar lodong lodong nini le khagar bahan nungna. Norokno tabuk ang final ang ani ex no phunuk rwsanai, wait, wait. Ani ex, ani ex no nang phunuk mani iko ani ex, aro sugui khalaka. Iko ani ex, iko, iko. Beng yang phaisa bo. Ani ex. Iko ren phe lai maya. Actually, tabuk khe first Sanchi jibo thanglai gra nai, aboni pore Free Mall o hablai. Hajre! Tang to nungaro. Tapa lai ni. Maisu tuni phai na maisu. Ang ko nin magai maisu si tuni phai na ma ble. Traffic jam wngna man tam su bang. Oi, Korean fest, tom tom pai me chalango da. Kubui si sare hai. Chalango. Korean fest, tom tom driver ni sai ko. Nade. Bele bwrwi sikla rok no rang phan nari gele na. Ang dam digra khana bagwi da tok tok chalo. Dem del no. Sanga terang thani tei 10 taka bisi sinarago. Oh, ba. Hagale. Simbor sa sagade. Buphang tola ba. अबे साले। Ama, ama, amtwi rok, amtwi rok, amtwi rok. Oh, buphang, buphang kaisa phansi kwrwi, borok buphang tola sa. Hwnkhe iko, rok lagi no, auto manis thangkha, tak thas thalai sinai to Science City o. Okay, finally hwnkhe sobaikha Science City. Hwnkhe Korean fan kisa bini bok bok start khairi saka. Abo hwnkhe aro rogo habai, but te sal rok sani phai mani, but sal rok sani phai manliya, late thangkha. Neno nugwi mankha na, student rok tongo no. Let's see. Ai, tamsa nai khare. Ito tamsa ni bono ang ala rok ni nok khaijak mani. Iko ala rok mankha bangma. Iko yang bo ha. Naithok, naithok, sundor, sundor. Mo world record khailengkha, boksa kasa thani. Loleng kalai then be. Mo sutina kaisa nangya hingke je ang bwswk chajak khamu ta. Aswk hani sal thangwi thangwi borok tai se quality kaham wng tong khna sa. Ang sutina. Finally hingke Science City bisingo phai habaikha. Ye dekho. Misali. Borok da mihim cha khayo. No, Hero Alom ma bar khaji de. Dado, o dado, ang nusu bai kai do, o dado. Patta khaji. Bugo. O, o, guru hosi blasa. Do, nung obo mung sade. Moto, obo to sal. Obo tamo puila tamo. Motal. Sal thik obo tamo, obo puila ni malai man tamo. Puila da. Football. Cricket ball. Saimia bo, saimia, puila obo hwnkhe Budh, obo hwnkhe Sukro, obo hwnkhe Prithibi. Sal bai Prithibi ni durotto bwswk. Bai, amar porno bai, amar sale lo, ano bai. Lulu, lulu. Dara ni ri beng mo sa. Aduh, bai de. Lulu, lulu. O dara ni ri beng mo sa. Korean fan jiko. Ni lang tangan ding tu. Sorry, sorry, obo just phan jito, phano phano jabe nani. Nang lang, Korean fan jiko. Tangmo kurhan dalai de. Oh. Ayo. Bohor ni. Acha. Oh, acha, ani ko hai mana. Ha? Abo sobar, sobar san masana buro lighting se. Sobar san masana buro lighting na lai masa abo. Angka bati sinama mani hin takha. Mane o awan soknang tangphuru gola khibro phula jakha. Right, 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 bro, am dina. Sing boro side, side ni mani ro tam tam khai side bere ni bai kham. Ni yar. Nini yar. Nang age o prithibi o phai ni nono tu charni mono. Korean fan se ma age. Ai, ni mwkhang mudi, ai, ni mwkhang mudi hai nui ko. Ahide follow. Ai, musin bai se, sin Nelson bai se. Mama! रुको, रुको, मेरे को दो, मेरे को दो। Ano hot, phan kering lang mane. Oro mim nai. Oro o no white nung bai. White nung bai, but yang di nasi kani hingke. Kala ring ni thang da. Oh, dekhi, dekhi. Baru ke yang dekhi. Wow. Magic. Hingke, hingke, aro, aro, kita coba ya. Aro beri ni maya. Aro. Ara aba habo sini ya bleng na de. One, two, three. Ara habo ya ni. Ara habo ya ni. Ora habo ya ni jabo. ভাই, ইধার, ইধার, ইধার আসা, ইধার আসা, ইধার আসা, ইধার আসা। কেমন লাগছে? কেমন লাগছে? কেমন লাগছে? Bol belaya. Oya, tang dose. Are. Oi. Oi. तू पहले जा, तू पहले जा। अरे, हाथ यूज मत करो भाई, तो फिर मजा कैसे आएगा? Yak ta romdi. जाओ अंकल, आप लोग पहले जाओ। जाओ अंकल। O Koren be. Ang kwmai tongkha. Biyang o tonglo. Baba! Biyang tonglo, abo khe sini kaliya. Besara. Pai kok ban jaga se kaliya. Ma. Hero Alam tamgo. Bangladesh ni Hero Alam che. Bangladesh ni Hero Alam India ni map sini yang bo jaga se miya. Location sara. Location nai phaiba location bai thik je bo Hero Alam ge. Oi, Bangladesh na aro sadi ber ber ang map mistake riba ang ta biyang dogla mo sini kaliya. Ma. Ni mo thanya bro tire. Yang se. Yang se. Ama abo prithibi goroho yakre soni goroho sok toiga. Silai machine da abo. Oh, silai machine da. Ready, one, two, three. Wah, khachik tong le. Ekdom, ekdom perfect. Animal oro Ranbir Kapoor tongo nangman masa. Abo bwrwi rong sibli oro butterfly. Tamo ba amisa rok yong rifrik ma hai tongkha ro. Tamo amisa rok yong rifrik ma hai tongkha. Ati ang tini oro lali masa masa telang lai telang nai. Asol kai gor se. Abo se oro tong tongo. O mo ri ya. Nang kobor da. Ani ek oro nung se bai ko. Ani ek ko. Tongkha tabuk se biyang ni prani rok phaibai so kai ko burung sa. Nari. Tabuk hwnkhe thanglai sinai, actually chwng sal tongsa phaimani, but hor wngwi thaka. Mysore phaina Korean fans. Oi, oi, oi. Ang goroi ko. Sal jam ke sal jam irita. Ta sar muchung na. Bar ka char de. Khana khana no char di, char di no bo ko char na ka wais. Mung ri paile bagwi phaile jao jaga shopping mall o. Sisiya. Hi, o Korean fan bodire lai mi angu. Agartala tong twi semi mela choli tong hwnwi hothat se hajat twi mane sai me se. Salka pai singo. O tang rwchap tong khna bo wansuk na. Sala tang ya bo se rwchap kha. Reels, reels ki chakkar mein babu bhaiya gir gaya. Sai khna ke thik hai kobor bai. Ah, tam hingam chini da Pusrai reels khaina bagwi ang bono master class khaite phone ma khaikha hai phano bo rwngliya. Hingke takhro bukhurok ta haina ba bono hai phano tak phano class khaithanai. Camera off. O song no bo khe rwngdo, bo khrajak da, aboni bagwi borok line by line khe suru suba. Topon je manya, ekdin o mano hai da, tini puila khana o, toba pura suru suba, suru suba, mas manya, reels khai bro. Bisi ko sai wngkha, bo ro tag mana wngkha. Takhai, takhai mangkha, takhai mangkha, sabdi. Salka bai. Tong roi phungo ma khora. Khwnao. Ang tang no thang suru nai, no thang suru nai. What the heck? Good night, tini bagwi abo sono hor kaham. I hope norok video naithok khna. So, malai presentation next vlog o, and next song khe nokma kaisa good news. Next song khe ang kaisa Q&A khainai. Obono ani last Q&A phano wngwi mano, and also 2024 ni puila phano wngwi mano. So, no, ang tam swngna muchung, swngwi narwkdi. Obono last chance, tai norok swngna phano. Bye bye, tata, tata. Ang sono hor kaham. Bye bye, bye bye uncle, bye bye aunty. ওইদিকে, এইদিকে, এইদিকে।